Bener tuh. Ngapa lu liatin gua? Kenapa omongan Teh Dita lu bilang bener? Emang bener. Jadi lu marah sama gue karena ini? Bagus lah kalau ngerti. Ya ampun, Syah. Gak mungkin banget kan gue suka sama cowok bentukan kayak si Dul. Kalau gue nggak ketemu foto Dul di kardus lo juga mungkin gue percaya sama lo. B B B B. Oh, maksudnya dia mau nyapa, "Hai Bita," ya kan? Bener-bener, iya hai Bita, iya. Dari mana? Iya bener, dari mana? Aduh, udah deh. Gue gak ada waktu ngomong sama orang singit kayak lu. Lu kenapa, Dul? Bita megang badan gue. Makasih ya Allah. Ah, Poppy, kamu gimana sih? Kan saya suruh kamu kasih tahu Devi nganterin USB ke saya. Kok Devi nggak datang? Cie, kenapa sih? Soalnya tadi kita baru ngeliat foto. Aduh, udah deh. Bikin bete aja. Kenapa? Mau cie-cie juga? Enggak. Ya terus kenapa? Ada yang mau gue kasih lihat. Sini. Gue yakin banget Bita saat ini lagi memandangi foto gue dengan kagum. Ngayal aja terus, Dul, mumpung gratis. Bener tuh. Dan gue yakin Bita saat ini lagi memandangi foto gue dan memeluknya dengan mesra. Ih, Mau diapain? lu dibanting lah. Jangan. Kenapa? Ntar kacanya berantakan mau. Ih, nih. Gimana kalau fotonya teh malah dibanting sama Neng Bita? Bener tuh. Ngapa lu liatin gua? Kenapa omongan Teh Dita lu bilang bener? Emang bener. Jadi lu marah sama gue karena ini? Bagus lah kalau ngerti. Ya ampun, Syah. Gak mungkin banget kan gue suka sama cowok bentukan kayak si Dul. Kalau gue nggak ketemu foto Dul di kardus lo juga mungkin gue percaya sama lo. Kan gue udah bilang berkali-kali ini kardus tuh pasti ketuker. Permisi, Mbak. Kalau saya boleh nanya, ini lagi pada liatin apa yo? Oh, kita. Tapi diem-diem. Devi! Iya, Mbak. Poppy, itu Devi yang dipanggil bukan Poppy. Mbak, maaf. Kalau saya boleh ngasih tahu, yang dipanggil tuh saya, bukan Mbak. Permisi. Mbak, ada apa? Balikin ke Dul. Kalau saya boleh nanya, ini Mbak lagi marahan yuk sama Mas Dul. Apaan sih lu? Kepo deh. Udah sana. Oke, Mbak. Ntar dulu. Gue belum selesai ngomong. Belum kelar tuh. Kalau Dul, kalau menurut gue, lo nggak usah mikirin hal ini. Bener tuh, kata mami gue juga kayak gitu. Kenapa gue nggak boleh mikirin? Soalnya buat mikir itu kan butuh alatnya. Maksud lu, gue nggak punya otak? Gue tahu. Permisi. Gue ngarep Bita yang datang jadi si Devi. Yang suruh lu masuk siapa? Maaf, Mas. Tadi pintu kantornya nggak ditutup. Jadi saya inisiatif buat masuk. Udah sabar dulu. Tarik napas tuh, tarik napas. Gak! Kita lagi nunggu apa ya? Jangan marah dulu. Poppy tahu. Kita nunggu Devi kan? Tuh kan, Poppy bener. Ngapain lo kemari? Nganu mas, ini saya disuruh sama Mbak Bita buat nganterin barang-barangnya Mas Dul. Bilangin sama bos lo, makasih. Sama-sama. Kenapa lo yang jawab? Omongan yang tadi itu buat bos lo, bukan buat lo. Oh, maaf mas. Tadi Mbak Bita bilang dia minta barang-barangnya dikembalikan. Bisa, bisa. Bisa gue balikin. Makasih mas. Asal satu hal, dia sendiri yang datang kemari, ngambil barangnya. Eh? Mas Devi datang. Gimana? Barang gue mana? Tenang, tenang Mbak, tenang. Jadi gini Mbak. Tadi Mas Dul bilang Mbak Bita suruh ngambil sendiri. What? Ya, suruh ke sana. Wah, mau main-main sama gue. Oke, gue jabanin. Enggak. Pokoknya gue nggak setuju. Lo nggak boleh samperin tuh cowok. Sama, saya juga nggak setuju. Poppy setuju. Poppy setuju sama pendapat Mbak Marsha kalau Mbak Bita nggak boleh nemuin tuh cowok. Itu nggak setuju juga, Poppy. Barang gue akhirnya nyampe. Foto-foto gue nyampe juga. Kenapa ibu gue yang ganteng jadi kayak gini? Waduh, waduh. Enak banget lu jadi pegawai gini hari udah pulang. Kalau saya boleh kasih tahu, saya itu belum pulang, Pak. Ngapa? Saya itu bingung. Bingung. Ngapa bingung? Begini aja dah, ya. Daripada lu bingung, mendingan lu pijitin gua. Ya, beres dah. Ntar isi kantong lu gua perhatiin, ya. Kenapa sih lo tuh gak setuju kalau gue nyamperin si Dul? Gue tuh mau bikin perhitungan sama dia. Kalau lo nyamperin tuh cowok, itu sama aja lo ngerendahin diri lo. Jadi lu? Ya enggak lah, masa gue? Ingat, lah kok Mi? Gak mau ah, Poppy aja. Enggak. Poppy bisa Mbak Marsha. Iya bisa. Yes, Poppy bisa. Bisa hancur. Gue gak terima. Foto gue dizolimin kayak gini nih sama si Bita. Udah dong, Dul, sabar aja. Bener tuh, kata mami gue, jadi orang itu harus sabar. Jadi, bos lu sama bos yang arsitek itu lagi ribut ya? Kalau saya boleh kasih tahu. Iya Pak, mereka itu lagi ribut gara-gara foto. Oh maaf Pak, kencengan yuk. Tapi gue gak terima nih, foto gue dianiaya kayak gini sama si Bita. Wah, apaan sih dia lebay banget. Baru foto doang. Mungkin Bita tahu kalau spidol dicoret di muka lu, spidolnya nggak kelihatan. Dul, mana barangnya Bita? Marsha, kamu cantik banget hari ini. Ih, gue gak mau denger gombal lo. Maaf. Oh, ada, bentar. Kagak ada. Bohong. Ada, Deng. Asalkan Bita yang ngambil sendiri kemari. Ih, lo nyebelin ya. Tapi ngangenin. Syah, gimana? Ih, nyebelin tuh orang. Hah? Siapa yang nyebelin, Mbak? Nyebelin kan? Iya Mbak Marsha, Poppy juga udah denger nyebelin kan? Udah jangan teriak-teriak. Jadi siapa? Dul, Joy, atau Kevin? Si Dul. Oh, si Dul. Si Dul anak sekolahan itu. Poppy, diem ya. Barang-barang gue mana? Katanya dia maunya Bita sendiri.